Nonda Wata Wata ki City Veni Waturala and a Radio Mbulandua Wata, San Francisco. Me Kochi Kenda Watabai. E roro mai na singa ni paseka, singa wa rombuka indai na no tanga une viti, e sivitongo na tini kandua e na vana miniti, sivitoko na va e na vana miniti e San Francisco. Nimbula vinak, anta vekinta wakitiko e ni satambe na mua ni marawa, so sa waka o titakataka ni kua, e rangu matua tiko na veitoso e kia so tale, e so e rasala ko saritiko na wakataka ume na koro, nimbula vinaka e daumaka tiko na raki, e tananga i rongota tiko kene i tukutuku e so e na nonda vanua na ve sai vura na i tukutuku ni gito, e na tini karua na kaloko, e na lima na kaloko e na ngau na ngua e San Francisco, wakambula tiko e nena ve vanua ni ve ngarabi, na ve vale nimbula,
Vei vale ni vei vesu, non rei tiko na malumo, non rei tiko na ngone, so era ndabo toko ngai vale, so era wakarangi toko ngai na singa wakarumbuka indai, singa lotu lebu tiko San Francisco ni kua, kanda wakarengu tiko kina so, mai na takataka ndia so mbeka langai an rambongi me wakata ki noa seni loli, ranangai an rambongi tiko mbeka so. Ena non muni ngau na mai kere ni sala kia kawi tokongo na bonua mai San Francisco ni sana ngai ngole tiko na bonua ni zakazak tapaka yanda tiko yani yanda be bono so ni be ngarabi matai walu be ke muni na zakazak na tamba yo visa tamba ni be bon donu taki we na bo le busar na do bata tiko mai na singa bo inda ta sa tiko bongo na tini kan do na non tanga una viti enda ngai le kira tiko yani na ruana kaloko na kamisinga vana kaloko San Francisco and then laki dava tiko e na vitu e na kavi e ndai. Saya ato mai na time ni New Zealand All Blacks era to sa tiko telangango e San Diego me waraka na soto e na mua ni madongo au nge ngole batiko e ni na be kain baleta na gitongo o viti batike New Zealand di mai San Diego e na mua ni madongo era boga rautale tungana no da do robo mai Parisi rausa boga lutu mi merwa watok wawa mabo ena bisu somitaki o bui biawa nandubalu wata ke sauturanga rau nandaungi te rua rau sati ko rau mai kia me sa ratula ki tomani kina na leo etini katolu ratu sanga indingi taki wandi taki era non da timi leo e abitu ela ki vala tikongo i barani se men reta tale mai na metali koula ni Olympics e bikenda bagi tiko na sikale wenda indai be kemun na rendi ni vale ni rei onga tiko e vale sa makimbeka saba se sa tiko butale na boka sanga na boka sikale bu en sikale wenda indai da boka mbula tiko e ni be kemuni no itake ni mama da toka kina na zakazaka to main dawasamu to samba di sama to ko mengo na lao ni pilewo pina bole bunan do bata tiko mai en do na ceremony bota tiko mandanga kina men dabi kinda ba kinda be to na Black Rose round there ka mai en na meke ke na boga malolo na se bata ke na meke wesi ka na wanga buka
Adola vina imbula endrare rasabo kan bulat ko may nakakanda sa tika buna no tamatabu palo nikila. Ni sabi bia da masarit ko nga na walu sanga bulo na undon na lewe ni non tabu bale era rongo karanda ube tomani era semati ko mai en radio bulan do bata San Francisco e kauti kenda bata mai. Mula vina ka me nabutua ga nabutua yandrare. Le meki mbula vinaka le meki na inima baka rati kumai na singali wenda hindai mbula vinaka rawe vea capitality Congo San Francisco rasa suku kumai na daga so sabo baka rauti komera la ko ani merle daga zonga na bisa ulo mai anda bisa uandra so yan rambongi so yan singa enda baka vinaka ninda sota tiko en mbula dua bata radio mbulan dua bata na singali wenda hindai kem do sabo kan bulat ko maya sabo kan ini binakatiko ani bukan ini binakatiko ani non danga unango enda bisa mati tiko kila so era sini tuku mai era bukan reita kanga mai ni rasa-rasaratiko watching era rasa-rasaratiko in radio bulan dua bata ena non da bata ena single wenda indai San Francisco kauti kenda bata mai Georgina lendua ena talano ani wer bula kewiti tabiuni Senga dina ni karaurawa na daka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta takatuna bengaravi. O ia ke tuna kenda tu kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tu na senga tikunin driver se senga ni wakamotoka kandau
Ren no te beto se aqui. Erto satu bakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli. Rawa Sara, we tartarngayani na telefoni diwa 21 saibarua. Merto bakarotaka katalada mai na nong ni boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 21 saibarua. Erto ngarapatalangan kena lewak semburian ni nanomu yaya. Maina nondor stoa kena nomu mati di katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kawni bugululu be kemadawa California. Vima mani ruane kavi kina tolu ene singalewu ni lotilewu be kemadawa viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode na Radio Bulan Vata San Francisco me kauti kenda vatamai. JJ's Food Shack. E tigo kedi kina na kakana boga bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani itu na bundi nan dalos sa tapioca. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kina coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tigo talaga na nono specials and lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandray pai kay na bugatale. Gora na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda vata kay City Veni Rotorala.
Onggo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. Mekauti kanda vata mai. Taleviti ko na itukutuku ni solevu ni singa ni wana numi ni tubaga ikoe ni nonda wanu eviti na Fiji Day rona ondolo rua sanga vulkava era tona didi wakati ko na wakanda mayono na Ono Foundation USA Ono kandavungo senyo irana tiko mai ndeleni abo irana tiko ngo na kenda maliwa San Francisco tiko ngo na singa rombo ka kenda roa se abo tiko ni ngauna e bina kamenda rau ne katini kandua ne katini karua ni Oktoba na Sonoma County Fairgrounds my Santa Rosa California e bo tiko na vata e bo tiko na mbola ni boli taki e vitu nan rau nan dolan dua na namo mbola be tartareni kina email ngo fijidayusa@yahoo.com mo ni laki wande takakina na nomuni vata na nomuni mbola me rawa nindua toka wike muni na aboga tunuloa mo ni boli takikina na numatiko na email ngo na fijidayusa@yahoo.com ni tukutuku ya nikina na wakanda ni vya baka ngataka na vingara vingo membaleta na ibaka numi ni nonda tungalala na bula saro kotoba seboti kongo tolu na bula.
Back in Donongu life insurance policy? Nakakil nito tani katil kami ito ni kostita na 2022 o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami nga ya kila maga nga ya sala ko mana check. Sengat tali ni pera, sengat sarangan ni pera palinlay. In time sarang amay. So ang kaliwara ka talaga tunda wala. Kuwertong ko. O saya ro dengo kami binaksa. Iyo. O yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bula binaka se tobi mate, kambani duan nga ka na soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kavana ua kayada na lenga, nisa ang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua, tolu walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa walu ba dua, tolu walu lima. Doyan Robin na raman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasar tunga toboy simpang bakaw. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni bagai singlebu. Kita sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalaw baga singalebu siya bugay kabi, baraw tayo ito baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenta to with unity, kanay baga singalebu siya bugay kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kay na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola may na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendram beka nang wala ni kibal nilo tira buko ni oso-oso pakadadaka. Sendrak-ndrak kita beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi mai kina programa warau taki,
Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo vina vima manione na kabini bugu lulu bei Kemando e California. Vima mani dua na singilevu ni lotu levu bei Kemando e viti. And a radio bulandoa wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala. Songo binaka dinda mai sota baka marama Sea bukina na barawa nilomanga Munu yang gona kena lasa kaibata Bau tabatu na mode ninda sota kai tababata Tongai Olive Wiley na maramena tembara na luwei William Dempsey. Awa vina kartolanga tatikoya na ilaolawa ni Olive na sere nei semingone ali ke ratu na seni waka ni na sama mbula noba. Awa yan ratikoya ni na singale wenda indai be ilaitia tama imbeka mbula vinaka raratoka tandi awa yan ratikomaya ni andra lemekina ini mameki mbula vinaka. Mula binakan dua bata tiko mayan singan lebunda indai M2O
sa turu ni bula benaka. Ni bula benaka. I wherei mi zambe na singa, tuku na mai re totoka na sere makawa, i leu na sere makawa era sa baka i tikongo, ni ronga tiko en bulan dua bata, na radio bulan dua bata, di mai ko mai suba, mi au sa bula rea tau, bula benaka na Green Beret, mai California, pinaka baka lebu na bengarabi, pinaka baka lebu na baka nui nui, na singa lebu indai o lawe timbale suba, na baka anda tiko e anie waga waga, ortungo, veisinga rato na vei taratara tiko mai ni rato sema en radio bulan dua bata San Francisco, ni kauti kenda bata mai. Masta Iliesa mbara bilala tau bula benaka o ni benaka tiko, o ang bula tiko e ni wei ke muni mana siti ni suka e lautoka. Naka boka lebu na bengarabi o nang butu farm, nandua na iteite au ndau tarangota ki mai na iteite sa i tuku rongo benaka sar, ninda rongota. Dua na maramo nang gaya wakang bula tiko e ninggo wai, nang butu farm, bula benaka. Rongo benaka na sere, benaka bolebu. Bale vere kawa sa ni bula benaka na marama. Eisa. Ni bula benaka na marama Matagali. Iya sa nende sarangan nende ngai nda sotatale. Da baka binaka boka lebu her tulolo matuya ni na matabu bale na Chang Place. Mai rewai matabu bale na verakawa. Very poor. Pinaka boka lebu na siyamba tiko mai na singa lebu indai. En baun tuana na mudo sere mudo na numiki na masta Iliesa bara bilala o na kila binaka na mata sere ngo. Na mata sere ni veia sana. Baleta na singa ni boka na nanu.
JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na keni kana. Kay tiku talangana non to specials and the lomani madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai kena bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in dono ng life insurance policy? Nakakil ni Turtana katil kabitu ni okostita na 2022 o sagir takasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mara ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni biara, sangat sarangan ni biara paling lain. In time sarangan mai. So ang kaliwara ka tala tunda wala. Kuwertongko. Kau saya lo bengo kami binasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga. Bula binaka se tobi mate. Kambani duan nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga nisa yang baki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu ba dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. Oya na wasa eva walu ba dua tolu walu lima. Doyan Rubina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinagasar tunga toboy simpang bakau. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan gori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kitusan ng berata ni baga singalebu. Kitusan gali baga kabingaya ni kina. Na Orange Lounge. Katalaw baga singalebu sa baga kabi. E baraw tayo ito baga manggosang gayon totokan na buno ni kana. May namenda to identity. Kanay baga singalebu sa baga kabi. May baka na baga sekera. Na sui. Ikatabuteke. Roro baga lolo. Kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge. Tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola man na walang kaloka na mataka, kina walang kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Nanonda bata-bata ki City Veni Raturola.
Ia bina karandua wata tiko mai sona kanda usaha bukan bulat ko ani ve rato na ve tinani matabu bale na very kawa, very poor. Na bole muna bukan rong tiko mai na Cheng Place. Bina bole muna sema tiko mai en radio bulan dua wata San Francisco. E kau tikenda wata mai Rusila vi Cheng. Bina bole muna bukan rong tiko mai tiko ni makari bina tiko ani na non raborongo na sere ke nei botangi bakakina na non davi talano and davi sematitiko e nikina mai na non da sala ni ibe saki na sala ni ini walesi and then do bata tiukina Rusila vi Cheng seni mili tabanga binaga bogalebu makari se saratiko e ningori ve kemundo una bogarongo tiko mai Bendigo mai Victoria e Australia. Pina vole una sema tiko mai ana singa lebu enda indai. Tana ngai rongo tuku tiko en tini karua na kaloko na ngau na iviti. Na lima na kaloko na nonda ngau na mai San Francisco. Pina vole lebu na sema tiko mai ana singa lebu enda indai. Rusila. Kei na matabu vale ne matereti vere kawa. Very poor, and a Cheng Place, a railway. Sama tiko mai and a single lebu in the indai, when I was lebu na ngai rongo tuku, and a tini karua na kaloko, and a single lebu in the indai, bau dua toko mandanga, na iwa kua, and single lebu in the indai, me kauti kenda ani, kinda tini karua na kaloko. Senga mandanga ni bau tandra. Rewana no duba no lo mandita le
Te bula bina kasali mana kaloko e San Francisco, tini karua na kaloko e na nonda ngauna i viti. Na i tukutuku e na nonda vanua, e sa tauri na nonra VCCV e ndua na ilaolawa, ka solikina e tolu sangavulu kandua na tiki ningele ni veivaga valetaki mai moko soi mai ndeumba, voleka i Pacific Harbour. Era sa tara na nonra tikite mai valelevu e so, ka ra tiko kina na waga ilesi ni tamadaga ni visa, oira na ministry ni veivaga valetaki, na la lewe ni matambose ni veivaga valetaki, ke ira na kena waga ilesi. Era sa soliango e tolu sangavulu kava na tiki ningele ni veivaga valetaki, veira ka taraindonu na nonra tikite, sa tarengo e tolu sangavulu kandua, veirango e nonra iwasawase, ka toka wagalela i rana kenra isau, sanga e tiko na kalasi, ka toka e ni dhake na kalasi da, class C, vata keina D, sa nanumi mer sala ki taura e so, e bau toka wagalela i dhake na kenra isau. Wakatau e na nonda rawaka, e na class B, ka sa solitiko kinango na nonra veitiki ningele, ka taraindonu na nonra tikite, e na matambose ni veivaga valetaki e na nonda matanitu. Soli na idhovi ni kele ni wanga ua sibin duandua e na Pasifika ki Port Denarau Marina. Na kele ni wangango sa maindikevi ka wangando nui ka taura talenga na idhovi ni kele ni wanga ua sibin duandua e na Pasifika na Clean Mariner ka toka vole ka tatalenga na iroro ni wangavuka e Nandi na Nandi International Airport. Na kele ni wangango e lima sangavulu karua na kele ni wanga e lima sangavulu karua e rao ni kele kina e tini kaono na vanua e rawa ni kele diritu kina e anravi boga vinaka ka wakakina veira na iota lelevu ka walu sangavulu kalima na mita na kenram balavu na super yacht e rawa talenga ni rakele mai Port Denarau na iaya ni veingaravi e tiko kina na volau ni boga vinakataki ni wanga e tiko talenga kina endua na stoa e tiko kina na ingunu ni benisini vata keina vanua ni vakasa wanga. Taurakina na ulo ni dhovi na kele ni wanga mai Port Denarau Marina e na nonda vanua ngo nindikevi na kele ni wanga taudoko e na Pasifika. Ki vanua tani sa tiko mandana nui ngawangawa me mbaleti President Joe Biden na presidenti mai Merike e mbaleta na ituwa kini nona mbula vata keina veikanga e na numi me mbaleti koya ni sangase sartoka sa vakae vileveki mai nambula sa dhabu dhala e na veikai tukuna ka sanga imbasi ka maingo ni sa tauwi koe taletiko nga na COVID-19 materere waki kaina ki mai ni sa tauwi Joe Biden na ngauna wakatobo leikina ni sa tiko wua na manu medha ni COVID-19 ka sanga itubu nga kina walevu na nonra nui ngaongawa na nona ilawalawa waka politiki na Democrats ni ayado na waka ndindike ngo mai Las Vegas Merike ka nanumin ni sanangay waka buna nonra tangaya na daw winding takimata ratoko ni koya ni sa tawi koya talengo na COVID may kuri ni veilenga iso e nanumi ni sa tarati ko na nonambula. E sa ngaraviti ko boga buni wai kana nua mesela i boga dengumanda na nona itiko mai Delaware me rawan ni i boga sangarai na iwali ni lenga sa tawi ko talengo me rawata nambula binaka magai lesu tale mai me mai tomana na nona vengaravi na uda taumbi ka yadu tikongo mai Toronto mai Canada
sa baka buna sara na lenga. Kona lenga li lebu. Tara na vanuongo mai Toronto. Dua nan rau rua sanga bulu katulu na undolu. Sa senga tu na non rakau baka liba na ngaunango. Sa mboko na liba. Baleta na kau ni walubu. Kena bakan jota ki mai na liba mai na dua na vanua. Kina dua tale. Goi wili kina na Billy Bishop Airports. Oira na iroro ni wangabuka ya ratiko bole kaike. Sa lubu tu sa sinirawa ni rabaka yang ataka se kele kina na wangabuka se rabe tosoyaki. Na dau ni baka lele mali walala. Oira na bei bale ni kana sa mboko tale tunga. Ni sa mboko tuna liba. Sa mboko kedenga na dina ni ngau ni sala. Sa mboko tale nga na bei ngarabi. Na bei bonua eso ni bei tosoyaki na Transit Commission. Karaba kilati ko na lenga na ngaunango na buko ni raki. Kinang gito sa kaniba kina rato na durobo rato na rika kirara na singa ni mataka na nonda ngauna biti na buko ni sota ni gito rakabiti ni kalima karato sa bakarauti ko kinango na Fiji Water Flying Fijians. Pagkarita ko Mick Byrne, nandaw may pagkatabulidi, ni rato sa pagkarauto kango. Merato na sota kina timi kaukawa ni New Zealand na All Blacks na mua ni madawango. So na besaw sa kadiba kia na timi ni Viti, o yan non raw may ngito o Isaiah Armstrong Ravula, na matay ni nona balataki banua na do rawongo, na itutu ni fly half. Me sosomita ki Billy Morning Boti 2 o kaya kaangito na sota kay Georgia may Europe. Sana ang gito kinango na dorobong daong gito nrua o Isaiah Armstrong Ravula. O raw na be satok na dorobo na itutu ni halfback. Me raw na dua batakin na kay Frank Lomani. Ango na isema yani nanru ango. Wili mo ni botitu sana toso kina itutu ni fullback na batini kalima. Ka daytok na non itutu na bo ni timi bakang bimbi na yatuili o ranranra. Sa like toka na itutu ni wing 3/4 na imawi na batini kandua. Ka batake chuta wa iningolo. Na namba tini kaba raw na tai sa uro tiko na dorobongo ka tiko kina na non tabaga nui ni na raw ni ado ni baka totola bi raw na polo na ngauna era tu bi solikina me raw ngai kauta ni me raw laki baka tabara na bonu don me daba kina sa baka nui tiko na timi ni Dubo College na sota ni Deans veira na sa baka na Western Zone Secondary School Rugby under 18 na timi ni Dubu champion ko mena sa bagaraya raw sana sotango kay rato na durabo na semifinal ba Provincial Free Bird Institute na mua talingan ni madaongo da sa raida tiko eningo na kaukawa ni non rabengen rabu na durabo na sota ni Deans ya rato bagan data kirto tiko kin na durabo ni nanronga na Dubu College ni rato na sanga merto bukan data kirto tok na itu tuedake ni sota na sa sabara kinan raki daw makakoto nan raki mamada viti bakakin raki mamada koto nan non tabanua liwati kona toka lau deba na sanga suti ni bakila ina uda bakalay sara na gay mimiri sara na kabi suwa no story batake korowo kauta ni kiserua kay na mosi na lomani asano na itasiri batake na boli ko kay tailebu ni singa anda baga binabinaka ni ra tiko talengana wakanda rambau ngandre batalengana uda suwa takatoka na iteite may maduata da kaunrobe na yatulau na yatula may biti o kandabu batake na biyanu lalay sewa wana wasawasa na dito ka na itubag ni raki meldo ba na singa bugaraway ni mataka na nonda bata-bata kay City Benny Raturla.
Lande mai hunde no, elo mani ringingo, sata wi, sata so, tesoro. Tavatale sabo, aungai kaya lo sare, sato toka lei. Lande mai hunde no, elo mani ringingo, sata wi, sata so, tesoro. Tavatale sabo, aungai kaya lo sare, sato toka lei. Tombo tuka tikonga, tona singa watanga, sata wi, sata re, tona timbanga eke, erangai kaya mai, tona singa ngaendai sare, sato toka lei. Kadi mai tumangai, kenambongi ngaendai, au rerendi nango, rere baki momo, kere kibua, dai kaya dake ngasare, sato toka lei. Ia sare. Nui takini bulan-bulan vinagati kona tuirara lebu na bosai. Na muni bota-bota. Ke muni na wekanda na dua bati. Kumai lawe timbale suba. Ke ira na ngoni ni viti era tiko mai ena neck kara. Awa tiko ena sana irua New South Wales ke Victoria. Mai Australia na Griffith, Swan Hill, Juni Hill, Hillston, Parker, Parks, Forbes, Debu, Wagga, Shepparton, kautali sutiko mai na wakanananu na non tapanua ke veira na matabu wale viti era salolo matu mai na wekamuni mai Victoria wataki New South Wales mai Australia. Ana no mitalenga o Francis devorarongo tiko mai Canberra na korturanga ke Australia na singale wendendai kai tiko ma Francis sembata tiko nganan raki serengo moni botaiki na singale wendendai.
singa mai meika Iniangana bune singa mai meika Iniangana bune singa mai meika Levonia meka ndo nungu life insurance policy? Laka kira ni tutane katin kabitu ni okostita na 2022 o sangir ta kasara biri ni tauna kabi ngaya kila mada ngaya sala ko mana check sengat tali ni biara sengat saranga ni biara paling lain in time saranga mai so kan kali warga tera tunda warga ko tunggu o sara lo dengo kamu binasa Iyo, o yasar ngana buna, he rau sara, sa tiko na pepa se senga, bula vinaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma mena claim na lomni rosa nga bulu kavana ua keada na lenga, nisa e ambaki roa tina policy. Text mai kina wasa eva walu dua, tolu walu lima ena kena i tuku matai lalai, o ya na wasa eva walu dua, tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman naita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra naita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Warsan ba di kata-kata pinagasartunga toboy simpang bakau. Gai wai dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngona santa pinakat serengan na kenta kakana. Dina to zoko. Keba kitu sana berata ini bagai singelebu. Kitu sana gali bagai kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau bagai singelebu se bagai kabi, baru tegi tu bagai manggo sanggai to tokan na buno ni kana. Mai na menda tu identiti, kena bagai singelebu se bagai kabi me bakana bagai sekera. Na sui, ika tabu teke roro bagai lolo keina vida tale. Gira ramo klana menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamani vingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge. Tolo dua Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kabuni bungu lulu we kemudawe California. Vima mani ruane kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemudawe viti. Ewarotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Mbulando vata San Francisco, me kauti kenda vata mai. Nanonda vata, kei siti veni rotrola. Yanu, Panu Balabu, Ebotu.
Tēnei tala noa kei wonu ang balabu. Anu ita kei ndau mga tunan raki en raki winaka ni pakatakau. Toka e ni matasa ongori ni me lako e ni mai malaka. Ka toka mai sanan dua lisu tele mai. Na barabi mai loma ki sawana. Ngole saratiko e ni ki susui. E bula winaka na wakarongoti mai kina na singa lebu ni kua. Iyo very poor. Matangali mbale berakao yon dinasar. Au sa nanu minugu tau usar bolebu. Matireti berakawa. Nanu maniti kong goya bakaura itu kuen den rabaki au tiko mai. Usa baka bina ka baka lebu na bina numi. Bina baka lebu na nomoni baka rorongo sema tiko mai. Kaina ki mai ngo ni rasalo lama tu mai baka lebu na ngone lewa ni kandabu. Sanjina. Kaina nonra nei o alitiana naituku and a chang plays rewai and a single lebu and dain. Dona ceremony baka maru taki kina virutuna. Tamadadagan nyo visa ramalau ndi tuna tarlalau ni marama senga tara waraka me singa rarama police PR and a single lebu and dain. Ramalau na tuna taralala Ongong umitamu eseme tara Osotang singararama Matale aposota kadibatuna Oba beneu atolona Matale aposota kadibatuna Oba beneu atolona Kitana yuka lele
Check. E tiku kena kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai kena bungatale. Dora na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talangan rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me volia back in do nungu life insurance policy? Nakakira na ito tayo kabitu ni okostita na 2022. O sangir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kena mata ngaya salah aku mana cek. Sangat tali nimpera, sangat sarangan nimpera paling lain. In time sarangan mai. So dan terli warga terli tunda warga. Bertunggu. Kau saya lo bengo kamu bilang. Iyo, o ya sarangana buna, rau sara, sa tiko na pepa se senga. Bulo binaka se tobi mate. Kambani dua nga kana soma mena claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua keada na lenga nisa yang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa eva walu wa dua tolu walu lima ena kena tuku matai lalai. Oya na wasa eva walu wa dua tolu walu lima. Doyan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy simpang bakau. Gay way dala tu kinambat. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ni baga singalebu. Kita sana gali baga kabi ngaya ni kina. Na Orange Lounge. Katalaw baga singalebu siya baga kabi. E baro tagi tu baga manggosang gay totokan na buno ni kana. May namenda tu identity. Kena baga singalebu siya baga kabi. Me bakana baga sekera. Na sui. Ika tabu teke. Roro baga lolo. Kaya na vida tale. Gira raw mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge. Tolo-tolong 2 Orange Street, Santa Rosa. And dua tala na tamang ni Grabe ni Divine Group of Companies. Dola na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong 2 Orange Street, Santa Rosa. Nanonda wata-wata kay sitiweni raturala.
Sawana barata isi Reandi lono mata kamida Masuti konga una momba ule sumai Asana warakanga no munilewa E taladia ni nei loloma mai nei romun ni singa, e asawa na parataisi, le andi lo na gumata kamida. Na rosi lo, na singa lebu endai, na kapo lebu na sema tiko mai, marai a kaisuba, rato mbau na numitale tunga na kavi endai, mai ai San Francisco, ki mami wakanu inu nakatiko yani. Ki na tolu lima saiba, a Took Street, o Mele Swinga, no na matabubale, e Ronin Delai, na no matabubale ke Vika Vilia, e na no na matabubale na singalebu ndai. Marai e bina lebu na sema tiko mai, e na singalebu ni kua ke kemuni. Sangani romba kana be taratara mai, tamai Faith Kaulotu, mula bina ka iyo sato rarawa matangali mbale, na no muni tukutuku iyo kani marau. Na makani marau nda sota e na batabatango e na singalebu endai e na nonda ngauna e viti e na nonda ngauna e San Francisco sa re bole kastarati kongo na ono na kaloko ka nuita kini rawa ninda na sema tiko yani e na itukutuku e na nonda banua e na ono e na ndua na kaloko e na singalebu e viti e ndau makatuna raki tangi tokalo deba mundra malua raki vinakani wakataso soko se teitei se na dakadakada banga en tangarabo tiko e vale tra resa sa makiti kombak mami salo lo matueni be matangali mbale be rekawa ke rato na matabu vale kau tiko eni nei lolo ma be rato na ngonele o salo lo mani bogale kina matabu vale ke mani na kanda ni sangai sema tiko mai na singile dai men dua mandana no moni sere me rato ba marutai ke mani kina na mata serengo na makare na singile ni ko na mata ni deba. Ambiuta e matanra na buaka Reibu tuni niungai andra veve kala Sa senga tale niukune arawa Isalenga una moni le sutale mai Samo de nawe kangu yalo ai Aua vulitiko ena kena ngau nandina Awa baka wele bolikina Kitamba ni usasi dia Raibuki sa taura nambuina Samo de nawe kangu yalo ai Au samai oda tu ena lola tangan Lebakana o seni sibi yara Aura ile suba Nano umata ni diba Saramuti au nanongu lia Salenga una moni le sutale mai
sa mode nawe kangu yalo ai Isalenga una moni le sutale mai Me umai bulitale bakalai Nando mo memela e la kiroromo mai Sa mode nawe kangu yalo ai Nando mo memela e la kiroromo mai Sa mode nawe kangu yalo ai Nando mo memela e la kiroromo mai Sa mode nawe kangu yalo ai Nando mo memela e la kiroromo mai Sa mode nawe kangu yalo ai Sa mode nawe kangu yalo ai Sa mode nawe kangu yalo ai Oni sa mode nawe kangu yalo ai E senga dina ni karaurawa na dhaka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda tō kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O e kenda tōna senga tiku ni nreiva se senga ni waka motoka kandau Dren na te tū beto seaki. Erto sa tū wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Biturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Diwan Toluva Diwa ono Saivarua. Erto ngarap talanga ni kena lewa suburi ani nanomu yaya. Mai na nono to stoa kena nomu mate ni katumba. Dendram beka nangola ni kibalilo tera buku ni oso pakadadaka. Sendra kita beka na tos nimbula. Kua ni lenga sinui gawa. Nana maki mai kena programu warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rua na bima manione na kabini buku lulu bei Kemando e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei Kemando e Viti. And a radio bulando wata San Francisco. Me kauti kanda wata mai. JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me pakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wada berdina na kani kana. Kay tiku talanga na nono specials and loma ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Gora na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sa rani kinavato. Girit-rito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda bata-bata ki City Veni Raturola.
na wanga buka ni na makamboro wai wai ni barasa buka tamu bale ni na na uni vai vai le bume na mara na unda mora baka da vani la la na ke tata buni vai vai le bume na Daniel Ray Costello Jr. Kenan rakini wakakau. Buka taung bale ena liwa mboro wani silibo wanga buka ni marika. Mbula binanga nawe kanda keso era sabo kanda kautiko. Ramba una numi kenda tale tunga mai na tiko ya nebanua. Ia sa kenan rakitiko na dono mga tingo ni kalungata na tiko embarabi sombe kara sisili so era baka takakana so era baka kau. Na yambe nandela nimbulewa na yambe relewa. Yambe nandela ni kau na yambe rabulau. Na baka mbula tiko ya niwe tinai. Torika tinai ni bula binaka kemoni. Binaka buka levo na mga tiko na namuni tukutuku. Sangkai baka mbula toka maingoya kay naka tiko mga torika ni raki binaka. Rongo binaka tali tiko nga ni na ya tukuka na nonda rongo iba tangi kay na sere. Saya kabitiko ni singalutulevu. May na ya tukuka baka kina San Francisco. Na kabianda inday. Binaka buka levo torika tinai. May na ya tukuka. Inoke mbuli. Tararing na dola na momo ni sema tali tunga mai na singelebu enda indai bina ka lebu nga beka mai bale so beka tali so era sa samaki ya na pina ka ngamin sa tete
te via kata toka na singa gode ko manta wakalelai wara ka menro le lutu wakalele na matani singa sangai raon le tomani tale na te ya bida toka na tambani tapioca sen rauni kumala ele ki bulu toka na kenam buke na singa lebu indai san dua na toso wakai tamera enda na rawata kina na wakalebu ni sa sematiko mai gona non ratu na matai lawa ni malakai rasova dola bina ratu tau kaina kini makareti ko yani na kakamburaki viti era kai ni bata sarati ko raki Mount Isa my northwest Queensland na ilolo mamasu yani we kemuni ona nu mande sabe bia kata to ya ke baka sa batu ngor na bata my West Queensland sana ga wada borto na tiko yani ngor my Canberra we roto Francis lewatu wangata era turi rein dua bata tiko mai sai tuku ngani besi ngamenda rongoda na lebu ni bata ya dena tatala ito kamanda e nandua na serengo mai be Gilman ngoda ke la sai suba so era pakataronga nangone alewa koya so era kaya ni ruiwana na mutunga iyo be au endina naka era pakatoka atakanida kaniwa rumisa autame bakakoya isanatina mewili membaunomuni duana singa mombawa samai meukila sana duanaka seta batale na bossa momalele mai baka butu dialo no beida bilaki tunga isa aundondo modala ditiko enduelewa beta laloa kavewa ditaki tunga Erea membau bosoti ni dala naka aukila bakadala yana muy bossa así kalutuare Baka butuh dialog, no me veida bila
E a baga butu ni alo na muvida bila ki tu. Nga soira baga taronga ve gilma ningo da ke la saisua. Ni mbula vina kana sanga isema tiko mai ana singa lewu enda indai nonta ngau na ibiti. Sabo tongo e wabi mamana miniti mendua na kaloko nda waraga toka na nduan na tango itukutuku ena nonta banua. Tapi ya sai bura-bura. Baka mbula tale tiku ngayani ve jaman. Wata ke rato na green gold mai waila. Apenisa junior. E vina numitio anio tax. Ena singa lewu ni kua. Dona kanda vena numi saratungo mai Santiago, mai Amerika, toka ngango e asa ningo ni salango. Ratu wanu ni vina katu mai kina na nonda douravo na timi ni Fiji Water Flying Fijians wata kei Albert Tuisue. Wanu ni vina katu ya ni weka ena sere. Wanu ni vina katu ya ni anangito. Do sa baka rauti ko yani ngor ki mami samba di baka rongo tungo sara tiko yani da pe bonua ki mami tiko kina kalebu na masu kina baka nuni binaka na buku ningito kina All Blacks na malta ongo Albert Tuisue baka nuni binaka tiko yani na singelebu enda indai na bara vini korone nau na boni la mai na bua bara vini korone nau mai butu katuongo koiau luku bulangai rangi minaka matalau nindarai kiwasa-wasa isano mukoroni wasurui totoka
bula vinaka ni tukutuku na nonda vanua sam dua na kaloko na nonda ngau na mai viti anda boga vina vinaka kina ni da rawa ni rongo i tukutuku tali na singa lebu enda indai e boga rita kamai na matambose ni bi boga baletaki ni saya do endua na tauri tikete na noroto i tikutiku liu e vali lebu mai na sinu ka soliki na e tolu sanga bulu kan dua na tiki ningele ni be boga baleta ki mai moko soi ndeumba e vole kati Pacific Harbour era tauri tiki tengo mai vali lebu so na wakanda ra sakalunga takina ni sa soliveira e andua na tiki ningele ngo ni be boga baleta ki ratiko kina na tambadaga ni visa rabo leslesi na ministry ni be boga baleta ki batake na matkena matambose ralaki i dua bata ni sa soliti kongo e tolu sanga bulu kandua na witiki ningele me rawan ni tarakina na vale go membale tira era toka ena bei mama ni kamba kitake na kenri sau ya kona kalasi ta ke na kalasi andua robe taurilinga tiko kina na kena boy lesles me sa soli mandanga e vida talengo na tiki ningele veira era sa toka ni na kalasi mba class B e na ibuka tangin ningen deni non da rawaka sa solitiko e ningo na ibuka sala ni rato nanga ibuka uta talemai na tukutuku me kadivaki e nanga una tauri talikina na tikite kataraba ai kele ni wanga mai Port Denarau na Port Denarau Marina sa taura na ulu ni do viveira na kele ni wanga e na wasa Pasifika e na kena uosibi kena sabasaba e rabi sisibi ti kongo na kele ni wanga e na Pasifika ka sa taura kinango na ulu ni dovi na kele ni wanga mai Denarau na Port Denarau Marina baleta ni vole katalenga kina kele ni Wangabuka na iroro ni Wangabuka mai Namaka na Nandi International Airport bengarabi sa bagai duritiko eni ngoi Port Denarau matai eroni kele kina 5 karua na wanga ka rawani tu na banua erandui kele kina baga binaka mi ramaru kina e tini kaono na wanga eroni kele diri ka bakakina na iota lelebu e a walu sangabulu kalima na mita na kenra malabu ngona super yacht na bengarabi rakati ngoma i Port Denarau sa bangandina dinataki na kena bagatangin dengan de binak itu talenga kina na bolau ni bengarabi me baleta na wanga bagabinakataki sa na indini e bakakina na ngunu ni benisini ke na kele ni wanga ke bakai binakatikina me bakasa sa warita ki utimaingo ni sangai me rawata talen na kele ni wanga mai Port Denarau na itu sa redake ni bagatangin dengan ni bengarabi e na kele ni wanga na nonda vanua keina Pasifika na taumbi ni uda mai Toronto mai Canada sa bagabuna na lenga be rendo na waselebu ni leo ni vanua dua nan rau rua sanga bulu katolu na undolu era sa tiko lenga na ngaunango ni sa senga saranga na kauko baga liba sa mboko na liba sa senga ni rawa na be tosoyaki sa seni rawa ni didi na bisnisi sa lenga taudo ko saranga na be tampa ni bengarapi baga bimbi na iroro ni Wangabuka na Billy Bishop Airport sa lubutu na ngaunango sa sini rawa ni buka na Wangabuka sa senga talenga ni rawa ni adoe ni na dau bengarapi na tauni mai Toronto na city mai Toronto sa buto tu na singa na bong ini sa sanga tiko na kauko baga liba sa songa tau doko talenga na sala ni beito soyaki baletan na dina ni ngauni sala sa ramboko kede talenga tuana lenga lebu sa taraira tikongo baga lenga ni beito soyaki ke na daka na Toronto Transit Commission membaleta na walubu ke na rakida e bagarita kita lenga mai mereke ni sabangan dinatac ni sa tawi Joe Biden na presidente mai mereke
na matilepu na COVID-19 sa kunebua na kena mati. Sa bia baka lengasar na ngaunangona no na sasanga me tutale na itutu baka presidente na bulo November ni sambi kai kweti komanda so na baka lelewa na ngaunango mai beira saramandanga na Democrat o ira no na ilaw baka politiki. Ni sanga suti ni raraida ni sa ni binakatiko na nona bula sa tau bimate sa ngui leva ka nanum ni sabi na kami sa dengu mantanga me kakua ni tutale na binding sanga ya tale mengo na COVID-19 sanga ikuringan ni leng. Erto ba warauti kono na dadorobo ay nangaunango mai San Diego me sota ke na timi ni New Zealand na All Blacks na mua ni madongo. E bia na bisa o sa ya doti sa me da budi tale o Isaiah Armstrong Rabula me san ngito na itutu ni fly half ka na nona half back o Lomani Frank Lomani o Filimoni Mbotitu tauritiko na itutu ni nambatini sa toso kina nambatini kalima na itutu ni full back mela kitoka mai kina na nona tu vito soyaki na dhorobo na ngaunango sa dhabuti o tikina na timi menangito na mua ni madongo wili tiko kina semi ranrandra na itutu ni left wing tai maui na batini kandua na sana matau na wili tiko kina chuta wainingolo sabaka nui tiko ni rambula vinaka na dhaurabo ndanangito vinaka senindaran daw sota na viamba kikina timi ni New Zealand ni samba undua na ngaunango mer sota kina sana baka raita ki kwe sara baka binaka na timi ni Fiji Water Flying Fijians. E baka raita kama indau makanan raki, alio tiko na toka lau deba na nonda be imbaravi, ke baka na tau na uda na ngai miri sara tiko na akabi na be ibonu e so bole kati suba na bua kei na usori. Pinaka baka lebu na dua bata tiko mai, ke ira na kanta e so, ni pinaka tiko na raki ni takataka na raki ni toso, baka bibi na be ibonu e so mai na sanotai lebu korwo seru na mosi na itasiri. Mundre pinaka tiko na toka lau deba tonra pinaka tiko na singa. Na nonda vea tuianu mai viti, mai na atulau lo mai viti, da kaunrove na deba keimbua, abaka kina na sana o maduata. Agora ni tukutuku na nonda banua na tukutuku ni gito kina vea sai burabura o kakina na tukutuku ni nraki na nonda banua. Na nonda bata ki siti veni Raturola.
JJ's Food Shack. E tiku kena na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak boka elo kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talanga na nono specials and lomo ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai ke na bunga tale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa mabitu tolo dio tolo dundo al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Me voliam back in doon ng life insurance policy? Nakakil nito tani katil kabitu ni akostita na 2022 o sagir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kila mara ngaya salah ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarangan mai. So ang kali warga tera tunda warga. Ko tunggu. Au saya lo bengo kamu binasa. Iyo, o yasar nga na buna, raw sara, sa tiko na pepa se senga, bulo binaka se tobi mate, kambani duan nga kana soma may na claim na lom ni rosa nga bulu kabana ua kayada na lenga, nisa ang baki rowo tina policy. Text mai kina wasa walu ba dua, tolo walu lima ena kena ituku matai lalai. O ya na wasa walu ba dua, tolo walu lima. E senga dina ni karaurawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengarabi, o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka kanda u drena na tutu beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni boli. Rawa sara. We tartar ngayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli ena kena ngona to tolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono Toluwa Diwa ono Saibarua. Erto ngarap talangan ni kena lewang sumburi ani nanomu yaya. Mai na nondro to stoa kena nomu mate ni katumba. Na nonda bata-bata, kay City Veni Raturla. Della ni rabo-rabo, della ni rabo-rabo, ni vilava tua bula, Eluitu ko ama oti amani, denambong ingani uwa. Ronro somua udiwai, en ronro mani eruna, anomu vale bula vale lala, karamai kai anua. Oi toroli, oi toroli, oi torola, sarla imo de evenga. Oi toroli, oi toroli, oi torola, sarla imo de evenga. Amani sureti oya, amani sureti oya. Betuano museni au, betuano museni au. E au tia usombo sarayani, ganina kalau. Au bosa yamu, au bosa yamu. Enanongo moro-moro, isara utanga merongo sembedo, enami kita ugo.
na vi kita uno o itoro ali o itoro la o sa imo de elenga o itoro Ongo na rongo may bala ni Songo and a radio bulando vata San Francisco. Mekauti kanda vata mai. Na ibo na numin ni non datunga lala ina mbakingo na bula okotova na Fiji Day ruonon doluru sanga bulkaba. Ertona didi bakatiko na Ono Foundation USA. Ono kandabungo. Ono kandabu sa tiko talangango Amerika. Ertona bengarabi na buka rombuka ki na buka rawai ne katini kandua ki ne katini karuni singa ni bula okotova. And a Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Se boti kon bola-bola, ke munio nia wia bolia indua muni bagai ngataka bitu nan raunan dola, ngawi taratareani na email ngo. FijiDayUSA@yahoo.com. Muni bagai data kakina, na no muni na rauni bagai ngataka endua na bola-bola, endua na bata-bata, na ngauna ni songa. Se boti kong bengo itulu na bula. Na kai taka ikenda tiko enikina na isau ni watunoloa. Wata kina non da kau tikenda ngai ni menda laki sota boga biokani na marutaka na songo kina solebu ni tungalala neviti the Fiji Day and ruonon doluru sanga bulkaba. Tini kandua, tini karua ni okotova NM Bakingo. Sonoma County Fairgrounds. Wata kina isau ni nomu ni bola-bola ya bitu nan rauna dola. Nanonda bata-bata ki Siti Veni Raturola. Siki, Muritani, a mei bala. Beita vidina, matabu rau. Amilana mau. Beita vidina, matabu. Naulu iba seba ulamana. Sunraina la. Naulu iba seba ulamana. Toluna manrai, wana manrai, lima na manrai, ona na manrai, bitu na manrai, walu na manrai, viwa na manrai, tini na manrai, santona. Siki, unitani a mei bala. Beita vidina, matabu rau. Amilana mau. Beita vidina, matabu. Naulu iba seba ulamana. Sunraina la. Naulu iba seba ulamana. Toluna manrai, wana manrai, lima na manrai, ona na manrai, bitu na manrai, walu na manrai, viwa na manrai, tini na manrai, santona.
E senga dina ni karaurawa na dhaka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi o ia ke tuna kenda to kakana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kanda u Dren na tutu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto talaveani na nong ni voliboli. Rawa sara. We tartarngayani na taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua. Merto bakarotaka katalada mai na nong ni voliboli ena kenangona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Viwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni diwan dua ono toluwa diwa ono saibarua. Erto ngarabatalangan kenale waka suburi ani nanomu yaya. Mai na nonderto stoa kena nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongo na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemudawe California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemudawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongovi ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai.
JJ's Food Shack. E tiku kethi kina na kakana boka bitki me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boka malangi me bakana steak baka eloka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha badina na kani kana. Kay tiku talangana non to specials and loma ni madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manrai pai kay na bungatale. Go na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billy Jane Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may ato sarani kinavato. Giritirto sana kinavitu sa mabitu tolo vio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nanonda vata kei siti veni rotrola. Ipina ka bole bu erto yo mga marota ki tingo na mira ke na koilava. Apina bole bu na ndova tiko mai sema tiko mai. Inta na kale dava tiko na ruana kaloko na singa lebu enda indai na no daga unai vitu. Na vitu na kaloko ni vasota no daga unai viti na vitu na kaloko enda na kale dava kina na no da site seni di ongo na radio umbulan dua vata San Francisco
kauti kenda wata mai e na pitu na kaloko e na ngai dhava kina e na singa levu e ndai. Vina ka levu na sema tiko mai and waka rau tiko ngo e nei tukutuku e na nonta wanua na via sai buraburani e rotane voi tini kalema na miniti me rua ndangai kauta tiko e ni kina rua na kaloko ne ke nei waka langau mea dhava ni dhava na nonda ngauna. Rato vesuret ngo endo na matangali vesureti waka i vode. Baleta ni rato vitu suriti tiko mengo na ilala ni Tomasi Kororua. Mai nanda kuni waimaro na itasiri rato vesureti maingo. Ya kanda sato sa mantakina ni o tingo na rua. Te rato tuko na mai waka singa levu ota kei na miti. E sanga ni saumi, e sanga talanga ni woli. Na waka levu na vesureti. Kena ngusugori kena ketengo. Bula vena ka matangali. Se la tungango na visureti ni ota ki na miti e li ro kadhi sa la tungo na vitala no avi Tomasi me mai wa singalebu na Tapu City na ota ba miti e li do sangati kona dakadaka tamani mbau na koro mai ngunu ota na ba lebu tabale tikongo ia na koro o Tomasi Kororua. Ke ira na kanda era ndua wata tiko mai na singalebu ndai. Ewe matangali waka singalebu sa tuku ni tiko maingo. Na kore ni dakadaka e biti, go na ngauna tiko ni waka singalebu. Na mali o ni ndua ke na rua. E ake waka era tiko na bono ni dakadaka. Samba di tawa tiko na ngingini ngula-ngula. Erto samba di lei rabi tukil. Tawa binabinak, ni rawata tiko eso. Na waka singalebu ndui me rabaka yang ataka na singalebu enda yung matanga na bisuriti lao tiko magomay ng dakuni sa totoka saranga na otanga waka miti kena idui na tabioka sendalo ni tana ya sana via rauti kenda saranga waka binak na singalebu enda ya sana ondanga nandiwa wani waka ritaka tiko na ketengo kena ngusungang gori kena ketengo do sakani nga mai kiri kito sa mai mamau eke bina ka bo lebu na rongo itukutuku na bo tilikala miniti me rua na kaloko au sa tauraroti ko na itukutuku ni abagaro rongo tiko mai San Diego o Albert Tuisue sa bagan dio taka mai na nomoni bagan bina ka o asinati na baga bina ka bo lebu ni ndaroni besa matiti ko nga baya bagaro rawa no itakini rau bagarorongo talitunga me na biotini rupiani wataki asinati na duanga na sangata ni korogo ikino ya indua na ponongo e rauti ko kina da baga no yuni bina katiko na singalebu ndai na sarato so tiko na ngauna sa beisinga na tuku ni tiko puka tataro tiko nga sambo wai be toka sambula bina ka saratiko ngango lesila na ido bula bina ka tau pinaka lebu na bina numi tuma au na bina numi matakali bango zere baka bimbini sala ko bata tiko mena visureti na baka singalebu sa baka bina binaka ta sana numa tunga yani ta sana diwe baka seranga menda sa rida tok endo na veleti ota baka miti sa tungo e matanta ya ndage rida mantanga baya menda baka sabatak sa rauti kenta baka binaka ta sama mau saranga yani kina. Tapos ni binaka tiko bierna dorowo era barong gitu ni mataka ani barong tiko maingori San Diego na baga ni binaka sangani tukunin raw ki mai baga ni binaka tu ani nawe kamuni orto na no da timile abitu mai Parisi mai Varanise na karto sa baga raw tu kinango merto sa baga dita kamandan rato bakasa mai na taka karto na baga rong garap. Na liu na sota ni Olympics na bakingo may Varanise na sota ni leo abitu. Di karua sa kalima ni singa mero sota kina na nonda timi ni viti wata kina timi ni Uruguay taraba na timi ni Amerika na US Eagles erto na gai songo na sota baka tombu ke erto ni tau ke ni rara na timi ni Varanise. Sanga ni rawa sanga ni ndua nang gito e rawa. Da baka bina ka ni rawa ninda na saraba ng gitongo na timi ni viti tiga buya ni na sota baka tombu nga yazo na quarter finala semifinala na finala e nondono me tiko kina na timi ni viti orto sabi songo take de saranga
na sala ni vei taratara ke na vei wasaki me rakakua ni kaua i e nandua na kana tata mosa na vei tala noa nai wakatangi e adu tiko na vanua era songo kina na daungi toni nonda buravura me ra matataka na nonda vanua ortuna nonda timi sabi na kabagalepu na baka nui vinaka nonda masu na baka nui vinaka ve iratou na dauravou rau sa mai toka baka wawa na dauravou e rua o Filipe Sauturanga wata ke vui viawa nandu valo rona wawa ke baka indua e maboa rona ngai rika eni kea ia ratu sa baka baka rau vinaka tiko na nonda dauravou da baka nui imbaleta ni sona dauravou tu tiko ngo sartu le subka ya vida mai na sota ngoni Olympics da wea tuena be ivana embaki sa rua oti na metali koula ne Jerry Tuai tiko talenga ya o sebuloni modena dangi wata ke na kanda wai sena dungu rato sa matua toka na daga ngona gito rato kilana kene wale kanda sa nui taka ngona kina ne na toso binaka na gito na madawa ka tumai Sanangai o tinai walu Yani muna na dawa salomamu Ni wakaya moara kiau Ni o tinai walu Samani totolo yani muna na lomamu Kawaka muna na nomo veidamu Mai no huale yani muna na yavamu Isalei, oilei, koiau Mate wale ni unanuma Tiko tale o koia kovauda Sanangai o tinai walu Awana numa tu nindaruna wakamau Na kena sewa ni sarui totolo Na lomamu Ke konia warakiau Ne adobani o tinai walu Ke na sewa na no mundondo Sarui totolo Domo na tuna o parola kaki Ni o tinai walu ko mila iwi Ko atauri wale moi sama ni kaki Sekonia mese takiau Rekona reki katiko marau Wau di batanga mendua Da mura-mura non daru taurua Isalei, oilei Nana una talei Samore, isa samore leimonei Sekonia mese takiau Dekona reki katiko marau Pau di batanga mendua Na hura-hura non daru taurua Isalei, oilei Nanga una talei Samode, isa samode leigonei Samode, isa samode leigonei Samode, isa samode Koviti kei burabura and
sa kinda wakana wa siningona ni rongi tukutuku ngo. E paka reita ki mai anu dona i tukutuku. Ni sa taura na itovi te dhere nduandua. Ni nonda vi sisibi na vi kele ni wanga na Pasifika. Na kele ni wanga ma indena rau na pot indena rau marina. Sa taura kina na ulo ni dovi na Pasifika. Na i tiko ni Saravanua tiko ngo mai Nandi mai na maka indena rau. 5 karua na kele ni wanga era ni rakambi tini ka ono era ni rakele diri ka okakina o iran wanga le lebu sara ko walu sanga bulu ka 5 na mita la kodake na kena mbalabu na kena lebu ko na super yachts era rawa telenga ni laki kambi ka ngaravi kina ne rawa ni pagedori kina na taka baka matai se baka indinia na indini se baka misini tiko talenga ma indena rau na ngono ni benisini se ka baka ibina kati me baka kasa na wanga rau talenga ni baka dori baka kina kona buna taura kina na ulo ni dobi na kele ni wanga ngo ma indena rau ena nonda vura e baka rita ki mai ni ratu sa baka rautoka na nonta dhaurawo e nanga unango en buku ni sota ke na New Zealand All Blacks en singa ni mataka nanga una eviti ka tanui taka ni tatosa binaka ng gito erto le tini kalimanga le tini kalima talanga ni asanango kay madalanga ilo manirara tuna nonta baka nui binaka bir na dhaurawo baka utiko eni na iloloma masu ke na baka nui na sota na mua ni madongo ke na All Blacks erto sa baka rauta le tiko nga ma Europe na nonda timile abitu me baleta na sota ni Olympics erto sa na laiki bola ka ni bulan 2 na nonda to sa laki tiko rawa mai varani se mertu baka rau na gitongo balta me matau ngaki na nanraki mertu bakila roto kana ken anduinduin nanraki ani eviti kay na ken mai varani se ia sato so binaka sartiko sarto le mado to luoti sarto ngai toso ya ningo na bonua mertu le ki baka raukina en koroningito na Games Village mai Paris rua na dorowo rosana lutu merau toka baka wawa de pinakatina non robi ngarabi na maboa nanduvalu puibiawa wata ke Filipe Sauturanga rau tiko talanga mai barani se rau wa baka rau tiko me rau bisu samitaki ke baka ngandrebi baka kina gore na tukutuka na non tapanua nan raki baka rita ki mai nin tau makatoka nan raki pinaka mamada saratoka nan raki baka rita ki mai suba ni pinaka tiko na ituba kinin raki mamada ka baka rita ki mai ni rawa ni tau na uda na bebo no eso bola kati suba na bua kina usori ke na barabi ke vitilebu na leba kau tani kina tailebu ni singa na pekena via tianiano kandabu lau lo mai viti na sana umbua da kaun robe ke madua terani tau na uda na gai tau sara na kabi na non tapanua draki wasawasa enda umakoto draki binaka ni veito soe ke wasawasa ke na pakataso soko na ngoli ve na numa mera sa tinggolian na sa salu ni mua ni madawa kara sa pagarautio kinango eso ni sala ya kabisartiko ni singa wagarumbuka endai ni sa bole katongo na rua ni singa lo tulebu sa bakatalitiko ngakina na kena mai Santiago era warongo tu mai kina na nonta do robo ke Albert tuisue ke ira rabi toko ni non they was sending una go bulandua vata San Francisco kauti kenda vata mai na nonda vata ke siti veni rotrala Loma na tomba vakaloloma
isa ko loma. Kima misa loma tuani na stoa mai sawana. Ki ke mundo na kanda do re warongo tuko mai susui. Do sangole tuko mai mundo lago mai sawana. Ke loma. Daga bole be ke munina bito sa ki tuko ngoni sala loma tuani mavana. Bata ke na tiko ni Bengarabi ni koroni buli. Na andi Maopa Secondary School mai loma. Pinaga bole weke moni ke na kanta ni sama tiko mai ni bole ka tuko ni daba na nonda I wasini ngau nango. Au boa bina ka tiko ina Chang Place mai Raiwai. Na matabu vale ne matereti Verekawa ke mbale Verekawa. Bula binaga matangali binaga bole buna na beto mani tiko mai binaga bole buna sema mai na singa lebu ndai. Ke mundo na wakanda. Do saba nga takamandanga na ota ke na miti sa tiko ngori kima misangai mai ibana nu tunga ni kina go sa katalinga tiko so rabia ngunu ota talenga sa saule busara na ota sa saule busara na ota ia ni da mai bolia ia be ke moni li sa tu bole kanga ngole bole nga sini vale sa tu na kenda sa tu na menda gori na be ba kalunga tagini kalau sa no itakini na nonda bata ena singale buenda indai ninda sa be talatala eke enda na sota tale ena tini kandua na kaloko na ngau na ibiti ena singa ni mataka bakatalenga kina ena pana kaloko ena ngau na eke San Francisco menda dan dua bata kina ke na bulan dua bata na radio bulan dua bata San Francisco kauti kenda bata mai isa mote. Na kabi ena tomba ko suba wanga na dina dui roka na loma ni koro beta na sala au rui gorongoro wakatangi wasivie memela totoka veao mai raida na loma ni koro dawindiri e venga una taudoko turaki bani waike naingani naya longu enruka vesua Bani waike naingani Naya longu enruka veisuva Naya longu enruka veisuva Naya longu enruka veisuva Nanda Vata ki City Veni Raturala and Radio Mbulan Dua Vata, San Francisco. Me Kochi Kenda Vatabai.